êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kôh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp dôk êdei Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn tinei kâo čiăng hưn mdah jing klei rŭng ala čar rŏng lăn msĕ si ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ktang, ƀrư̆ hruê jing ƀrư̆ mâo klei bi blah prŏng msĕ snăn. Snăn hruê anei lŏ dơ̆ng mâo sa boh čar dơ̆ng mơh rŭng prŏng snăn mra nao hŏng klei bi blah mơh. Hlei anăn, anăn drei ƀuh ăt ti Đông Âu mơh, hlei čar, anăn čar ñu pia Kosovo. Kosovo anei lĕ sa thŭn 1989, snăn ñu đuĕ kbưi mơ̆ng Liên bang Nam Tư. Kyua ya ngă, plah wah djuê ana Albani, leh hŏng djuê ana Séc ñu amâo thâo djŏ ôh. Snăn djuê ana Séc nah mdjiê djuê ana Albani. Msĕ snăn. Amâo mdê ôh hŏng drei hruê anei. Nao ƀă hma, mdjiê ƀă hma. Nao ƀă pưk, mdjiê ƀă pưk. Nao koh kbâo, nao mdjiê ƀă đang kbâo. Msĕ snăn. Jing msĕ si Séc, ñu lu djuê ana ñu. Msĕ si Albani ñu ƀiă. Snăn arăng iêu ñu Kosovo. Snăn si ngă, snăn kơ jih klei ñu bi mdjiê anăn. Tổng thống dŏ Nam Tư, Slobodan Milosevic, brei chính quyền ñu, chính phủ ñu, bật đèn xanh kơ khăn lĭng ñu bi mdjiê Albani. Snăn kơ klei bi mdjiê anăn. Msĕ si kâo lač mơ̆ng anei, nao ƀă hma, mdjiê ƀă hma, nao ƀă lŏ, mdjiê ƀă lŏ, dôk pĭt đih, mdjiê ƀă anôk pĭt đih. Thậm chí mă lu ƀuôn sang, dơr hdĭp čŭk hŏng êdeh, kơ mnuih jơpul. Snăn si ngă, jih kơ klei djiê anăn. Ƀuôn sang yang ƀuôn. Hưn hŏng msĕ si NATO. NATO thâo, NATO ba êdeh asăr kô̆, leh ba êdeh phiơr kô̆, snăn nao wang dar anôk msat djiê, leh anăn bư̆ mnư̆ dlông, msĕ snăn. Snăn si ngă, snăn NATO lač kơ Liên bang Nam Tư, jing lač kơ Kosovo, lač kơ msĕ si ñu pia Tổng thống Slobodan Milosevic. Snăn, jưh mdei ih mdjiê phung djuê ana Kosovo, phung Albani anei, ih đăm ngă msĕ snăn ôh. Si ngă, Tổng thống Nam Tư Slobodan Milosevic lač, tơdah ih jhŏng ih hriê, tơdah ih blao ih dôk, kâo jing ti djiêu, kâo jing djuê ana, kâo jing mah jiăng, kâo jing Nga. Hmei amâo huĭ kơ ih ôh. Snăn NATO lač kơ ñu, ih đăm blŭ msĕ snăn ôh, brei ih mdei. Ih đăm lŏ bi mdjiê djuê ana anei ôh. Snăn ñu kăn tŭ rei, snăn ñu ăt bi mdjiê nanao, ñu ngă, tơdah ih jhŏng ih ngă yơh ñu lač. Kâo ti djiêu, kâo ayŏng adei kâo Nga. Snăn jing ñu thách thức NATO. Snăn NATO lač sĭt yơh, leh yơh, snăn truh kơ hruê, msĕ si 24, 25 mlan 6. Snăn si ngă NATO ngă, NATO nao plĕ bom ti thủ đô Belgrade. Ti thủ đô Belgrade leh pô, snăn Mi, Anh, Pháp, Đức, pă boh čar anăn nao plĕ bom êlâo. Leh anăn hdơ̆ng jih jang ti tluôn anăn 15 boh čar. Dŏ khối Bắc Đại Tây Dương dŏ NATO nao blah plĕ bom kơ Nam Tư. Snăn čah rai jih amâo mâo mdê ôh hŏng Ukraine hruê anei. Snăn bi blah anăn ñu truh kơ 75 hruê plĕ bom, 75 ngày đêm. Plĕ bom rai mčah jih kban klông mnuih djiê snŭk năk. Snăn hal tui si ngă, snăn jing Tổng thống Nam Tư Slobodan Milosevic jing akâo ñu pia đàm phán, leh anăn akâo mdei, NATO mdei, NATO mdei leh mă Milosevic nao ti tòa án La Hay. Snăn kăn hal tui si ngă, snăn jing truh ti La Hay, snăn arăng phat đĭ ñu, msĕ si ñu, ñu pia tội phạm chiến tranh. Snăn mâo dôk kơ anăn leh NATO djă kơ̆ng, snăn mâo msĕ si hruê arăng mra srăng phat đĭ ñu. Snăn tlam msĕ si hruê mgi phat đĭ, hruê anei ñu djiê yơh. Êlâo kơ ñu djiê, ñu čih hră msĕ si ti anăp kŏ ñu. Snăn lač, ơ ayŏng adei mah jiăng kâo, ơ đồng minh kâo, ơ phung Nga, ktuê dlăng kơ kâo, kâo hlăm asei mlei bất thường ñu lač. Msĕ snăn, snăn truh kơ aguah, mĭndah nao ra tòa, tòa án quốc tế dŏ La Hay. Nao dlăng pŏk ñu khăng leh, djiê leh. Mă hră anăn jing snăn Nga lač kơ NATO. NATO phải chịu trách nhiệm djiê Tổng thống Slobodan Milosevic, Tổng thống Nam Tư, Liên bang Nam Tư. Snăn NATO lač, ok. Snăn leh jih jang klei anăn iêu msĕ si phung Nga, phung msĕ si ñu pia doctor Nga, nao ksiêm dlăng lăng ya klei ruă, si ngă huĭ mâo chất độc hĕ, mâo êa drao hĕ. Snăn Nga nao ksiêm, nao dlăng amâo mâo dŏ mâo ôh. Snăn jing klei ruă kyua ruă ti boh. Snăn jing djiê luč hơăi mang. Snăn kơ jih jang Liên bang Nam Tư mčah rai NATO mblah anăn. Snăn knhal tuč. Snăn jing čar anăn ñu mbha jing êma boh čar. Snăn hlei tal êlâo jing tỉnh Kosovo jing ăt sa boh čar mơh. Séc sa boh čar mơh. Snăn Montenegro sa boh čar mơh. Albania sa boh čar mơh. Lu boh čar mdê mdê mdê. Snăn jih jang êma pŏk hla kơ, hlăm sa pŏk hla kơ. Snăn kgŭ tinăn si ngă. Kgŭ tinăn jing msĕ si dơ̆ng mơ̆ng mlan dih, mlan 7 mdih, snăn lŏ dơ̆ng mâo klei rŭng. Si ngă, snăn si drei ƀuh, jing dơ̆ng mơ̆ng msĕ si Nga, dua Trung Quốc, nao ba êdeh phiơr, pă boh Boeing, ba vũ khí tối tân kơ dŏ ñu pia Séc ti djiêu Kosovo. Snăn, čar anăn jing lĕ NATO ñu quản lý Kosovo, amâo mdê ôh hŏng Đông Timor. Snăn tơdah an ninh ñu bất ổn, snăn NATO lŏ nao dơ̆ng, hlei pô ñu pia ngă kơ Kosovo, NATO srăng blah yơh. NATO lač êlâo leh. Snăn kơ jih jang mlan dih jing mlan 7, snăn ñu lŏ kdŭn hĕ. Yua ya ngă, mâo klei dơ̆ng mơ̆ng msĕ si biển số, biển số êdeh, phung dŏ Séc dôk ti čar Kosovo, tỉnh Kosovo, ăt yua biển số êdeh Kosovo mơh. Amâo mâo yua biển số msĕ si Séc ôh, yua biển số Albania. Snăn jing Séc amâo tŭ ôh, Séc čiăng yua biển số ñu mơh, nao mŭt hlăm čar Kosovo. Snăn Kosovo amâo ư ôh. Jih jang klei anăn snăn ñu soh sat, ñu bi klư̆, bi tăng, bi mgăl. Snăn jing mâo klei ƀiă, mlan 7 mdih, snăn ñu mdei hĕ. Snăn bi ti hruê anei lŏ mâo klei dơ̆ng mơh. Snăn jing msĕ si lĭng kahan Séc djă phao điêt leh anăn phao prŏng nao mŭt msĕ si anôk sang Aê Diê, phung kkuh mpŭ kơ Aê Diê, phung msĕ si Albania, ñu pia phung Kosovo. Snăn ñu mă jih mnơ̆ng mnuă ya dŏ mâo leh anăn ñu čăm biêng cảnh sát sa păn čô êka jih. Snăn hruê anei bắt đầu lŏ dơ̆ng mâo klei, phŭn mâo klei, snăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ktang. Snăn tơdah si ngă klei truh tinăn, snăn amâodah pô anei, amâodah pô anăn, amâodah Nga, amâodah Trung Quốc, amâodah hlei phung dôk anăn ngă kơ Kosovo, snăn jing lực lượng quốc tế dŏ KFOR, NATO lŏ nao blah dơ̆ng. NATO lač leh, msĕ snăn kơ ƀĭng pul. Snăn ñu pia an ninh Kosovo lệ thuộc vào quốc tế. Ñu amâo mâo kahan, ñu amâo lĭng ôh, ñu mâo mă knŏng cảnh sát. Ƀiădah hlei pô čiăng lông, snăn NATO nao yơh. Snăn klei anăn mơ̆ng kbiă, snăn dơ̆ng mơ̆ng Khač dua Nga. Snăn jih jang klei anăn, knhal tuč, NATO lač leh, hlei ngă kơ Kosovo, NATO srăng blah yơh. Snăn jih jang klei anăn drei kăp dlăng, amâo mâo lŏ sui hruê ôh, êlâo leh anăn êdei, tơdah hlei pô ngă kơ Kosovo, snăn NATO nao yơh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh NATO dŭm, si ngă ñu, NATO jing 27 nước liên minh, Bắc Đại Tây Dương, arăng iêu bi anăn ñu NATO. Snăn, ară anei hĭn, klei rŭng, klei truh ti Đông Âu. Ka lač ôh Ukraine, Ukraine ka ruê̆ mơh, dơ̆ng nao kơ NATO Kosovo. Kosovo, snăn êlâo leh anăn êdei ñu mtuh yơh. Tơdah Séc ñu amâo kiềm chế ôh, leh anăn Albania ñu kăn kiềm chế rei. Snăn ñu mra blah prŏng yơh ti Đông Âu. Anăn jing tinăn, bi drei ƀuh si ngă, plah wah Khač, msĕ mơh. Khač jing Yuăn lač ñu ăt hưn dah klei knhâo mbruă ñu mơh. Ñu hưn dah klei phao ktuang ñu, msĕ si bom knŏng ñu mơh. Snăn jing ñu hưn dah, jing Triều Tiên ăt hưn dah bom knŏng čuh lăn ñu mơh. Snăn Yuăn lač ñu msĕ si ñu mnah nanao yơh, amâo mâo lŏ mdei ôh. Snăn jing msĕ si Úc, Anh, Mỹ, ñu đứng ngồi không yên, snăn hruê anei ăt ñu triển khai quân sự, ăt ñu pia ti Biển Đông mơh, msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn, amra prăp prê kơ klei bi blah prŏng ti ala čar msĕ si rŏng lăn. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si drei ƀuh Ukraine, ka ruê̆ ôh, ñu dơ̆ng ksŭng blah đuĕ nao pơ krah wah čar Nga, msĕ snăn. Leh anăn, dơ̆ng mơ̆ng Ukraine hŏng Nga ka mdei ka ruê̆ mơh, snăn ñu lŏ prăp pre dơ̆ng nao mâo klei bi rŭng ksŭng blah plah wah čar Kosovo, msĕ si Liên bang Nam Tư phŭn dô. Yua ya ngă, Nga mčhur phung Séc, Nga mčhur phung dŏ Nam Tư, Liên bang Nam Tư, snăn phung anăn amâo tŭ ôh, snăn čiăng lŏ mă wĭt jih, dŭm dŏ dô leh luč, snăn knhal tuč ñu srăng mâo klei bi blah yơh. Snăn bi tah bi blah, ñu pia Kosovo mah jiăng dŏ Liên bang, Kosovo mah jiăng msĕ si ñu pia mah jiăng dŏ NATO, mah jiăng dŏ lực lượng quốc tế, snăn ñu amâo srăng dưi ôh. Snăn êlâo leh anăn êdei, tơdah dua nah msĕ si kâo lač mơ̆ng hnuê. Kahan pôlis dŏ Kosovo, tỉnh Kosovo, leh pôlis msĕ si quân đội dŏ Séc ñu đụng độ ktang, snăn NATO ñu nao yơh. Snăn amra mčah rai prŏng blah ala čar rŏng lăn. Snăn NATO nao can thiệp, snăn Nga ñu ăt nao mơh. Jih dua jing bi mtuôm Nga hŏng NATO leh tlâo wăt Mi srăng bi blah prŏng, drei kăp dlăng ơ găp djuê pul. Msĕ snăn, tinei mmông jih leh, lŏ mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êran kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.